Vipi bro? Uko poa? Uko ndi? Sawa useme. Wewe uko na maziwa? Mimi rofa. Unasimama lakini unaonyesha unalala. Unalala kivipi wewe? Unalala kivipi wewe? No. Sasa kama niko na ndevu nataka uniue. No. Reka kunguma numvugwama vyivyo navyo nibiki. Numva ibiswahiri, numva ibiki. Urugwama ndiko ndumva ngaha nibiki. Ndakubaze. Numva ibiswahiri, numva ibiki, nibiki kuri kubavuzwa ngaha. Huyu namuuliza iko sawa? Hataki kunieleza. Ananionyesha mara maziwa, mara mandevu, mara nalala. Sijui. Umviriza wa muhungu. Uranyumva neza? Yego. Banza ukuruguture ugutwi. Hambare umviriza kubarira. Hana kuza wivugisha ibiswahiri biki ashambere nabara turi mu Burundi. Uravyumva? Mbega uzi gute yuko atazi Kiswahili? Uza wivugisha pra gusa. Kinange nibwira kama awumvi Kiswahili. No. Honyine ubwawe upfa kwivugisha n'ibiswahili byenyewe nta nibyuzi. Urabyumva? Erega ni kubera wewe unanibwira nivuge Kirundi. Ndakubarira rero. Cyane nambe ndakubwira. Uri kuvugisha wewe n'umuragi ntiyumva no kumva. No kuvuga ntavuga. None nkaho ubona uri sinirikuwa nabizi. Sinirikuwa nabizi naki. Mbona kubwira. Neza mubyo byose bamwe babafunga kiwani. Unanibeshira. Mie siniko mufunga kiwani. Wowe unafunga kiwani? Mie nakuya namubaza akajua. Wamubajije kibasa nyimbaza jewe. Hapana ibiswahili biboze. Vuga mu Kirundi canke ndagutandika inkono. Acha nivuge Kirundi. Ariko ngorera umwana. Acha nivuge Kirundi. Mie jewe nilikuwa narondera umuntu ani adresse kuri kwa Nazimba. Niko na umenda kubarira. Ndakubwira ni wabuza kukinira. Urumva? Urabona je inzu yiwanje ngiyo. Urayibona? Ahasi kwa Nazimba. Ahasi kwa Nazimba rero. Urabyumvise? Ahasi kwa Nazimba ikintu gihari. Inzira yakuzanye, irembo ryakwinjiranye waribonye? Ndabyibaza ko waribonye. Mu Burundi akuna mwanya nabaza adresse. Mugo muzohura n'umuntu yakubiswe yamerewe nabi muce muza mwasamako. Aho oyi n'ivyapati n'ibitumbura n'amata n'ibiki wari vimbere. So, bira ndera gutanga. Aho ni baba ya sikro.